Kardom kadokave aphan seme, lasi nangtum an seme neli isi dak poll kebi do, mane, nangtum aphan video vanver nangji ma, mate video vanver nangne ma seme nangtum an seme hadak ke-choose dolo lapen pina percentage, mane 21 votes an ke itum longlo, lason mol pen seme, percentage ke-ongnei ke video vanver nangji pusi itum along percentage tame kelong. Lasi laso aputhak seme neli video kevanver aphan seme neli nini nithom aphi seme nipho aphi seme neli try lo, bon seme video vanver seme un-e, athe mane ke-editing seme apor nangkok. Athe laso adim along ke-editing ko-anlo, especially kechatnei pu seme 3 days ma 2 days nangji lapen lason mol ke un-e, especially ke itum pame-oji pute, 5 to 6 days an nangkok. Lasi laso video along mane neli nangthan nangji abang lalo, mane neli laso video along kevan mane topic si mane idea si change chet nangpo ya. Lasi laso ajoine si neli seme isi hedi mane la-an itum edit chepasung dam nangnelo. Jongsi itum along main main topic itum dak chethan nangji adim do, itum jongsi connections do nangji pulote di video abang consistently kevanji aphansi neli dak seme bor-i ponlo. Lasi laso video along non neli dak kevang abang ke si nangtum aphan an seme pachiniji abang ke lalo. Neli seme video vanver aphansi bor-i ponpo, bon seme a video abang seme aso-o style abang phrek chetpo, itum abang la-an editing seme pina an seme itum klang-o-i, lasonsi klangpo. Athe mane itum along main main topic si itum along dak chethan nangji, athe itum along information si nangji mati di. Lalo lasi neli seme dak si science ke specially number 1 lo, lapen ke current affair chethan ponpo, lapen itum along seme important important itum along history hoi seme chethan ponpo, lapen logical thinking punon ajat seme itum along chethan ponbompo. Lasi laso video seme itum along next video nang itum along lason type si vangpo. Non kosonsi vang ma seme. Lasi lalo neli kethan nangji pachini abang ke lapen isi alam itum chethan nam chom sinam non dak kevang along seme. Lasi non het jong seme aphi pune pune do he, neli seme la-an lang pameme, la seme hala Kangthilangso along kepho incidents apot seme non abang ke 8 years det pen abang ke non abang ke la justice tame kelonglo seme itum theklonglo tidi. Lasi itum seme ladak hala itum along Sumila Ronghangpi aphan seme non seme justice abang ke hangbomlo lapen Karbi un seme ako chijur ponthulo non aphi seme. Bon seme neli isi kipu nangji pu alam lalo. Mane halaso ahut seme isi Sumila Ronghangpi aphan la justice kehang ahut seme isi mondir along ne ponlo masi karkli pane ma koson hedi seme halaso ahut abang isi mane akarjong si alar chihui po tong ho, lason po thop komat tong pangdak neli bon seme neli news along seme theklonglo, lason theklonglo hedi ma laso det masi pangsamri alam ke. Lasi itum along isi logical thinking abang do nangji abang lalo, itum believe nangne pu kali, itum believe nangpo bon seme especially lahai angden along abang ke itum logical thinking si matha seme. Athe mane logical critical thinking ne ke seme thanverlo koi pusi matha nangji ma abang ke. Athe mane itum along koson ma pu itum along a questions karju do nangji lapen laso adim along abang hedi itum along mane justice longvek nangpo abangsi itum bor-i pon nangji, athe mane itum along akarjong khui dai mi jaji abang ke kaprek alam si damjuipo. Lasi neli than pachini dai abang ke lalo, itum seme jongsi justice nangvek-i te itum along isi demand pame pensi itum along chunji si matha. Athe mane if one person is gone, they never come back. Kadokave itum chinilo, monit jongsi damjuilo te majok seme chevang un-elo. Lasi laso ahormu abang itum justice palong aphan seme bor-i pon nang, non ladak het jong la Kangthilangso along ha atum aphan justice kelong asonthot si itum aphan seme dak palong pon nangji labang ke. Lalo especially abang ke neli dak than nangji abang ke, lasi hope nangtum seme understand mo pusi ning thelo, lasi neli seme video vanverpo lapen bor-i pon pon on abang ke kevanji aphan seme la-an si quality pame aphan seme lapen improve ponbompo, nangtum cheradun bomlote itum science abang ke seme itum paphrang pon nang lapen itum along video seme vanverji ding hoi hoilo science abang seme, lasi science seme itum along nangle dapo, itum along universe, galaxies, black hole pen chenglok, quantum physics pen chenglok angton si itum alam chethan ponbom nang lapen la-an si itum along charli ponthu nang. Lasi tumi thang me pini video la-an helo, kardom.